Dewch i ni weddio. Diolch yn i ti o Dduw am gyfle arall i ddod yma i dy addoli di ac i geisio dy wyneb ac i ni yn gweddio ar ei ti trigyrhau wrthym i ti fod yn bresennol yma neu'n plith ac y bydde ti'n ein erthyn yn ein haddoliad. I ni'n gofyn hyn oll felly trwy enw ac heiddiant i'n harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau'r gwasanaeth trwy ganu'r emyn rhif 460. 460, rwy'n chwennych gweld ei degwch ef siwch popeth is yr hod, na welodd lluoedd nefoedd fawr, gyffelib iddo'r ioed. 460, gawn ni sefyll i'w chanu. Croeso'n gwasanaeth ar ôl yr oedfa fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Bydd ein cwrgweddi misol nesaf yn cael ei chynnal ar y drydydd nos Iau o'r mis, sef nos Iau Tachwedd yr 20. Hefyd cyn hynny, fe fyddwn ni'n cynnal oedfa diolchgarwch ac fe fydd y parchedig David Morris yn pregethu pryd hynny nos Iau Tachwedd y 6. Felly dwi'n credu, os dwi'n iawn, nos Iau nesaf fydd nos Iau hanner tymor, ac wedyn ni yr wythnos ar ôl ni. Dwi'n weddol sicr mae dyna beth yw, mewn pythefnos. Felly, Tachwedd y 6, fe fydd y parchedig David Morris yn pregethu yma yn y capel am hanner awr wedi 7. Hefyd, ar ôl hynny, 4 o Ragfyr, nos Iau am hanner wedi 7, fe fyddwn ni'n cynnal ein noson o garolau. Hoedfa nesaf pnawn Sul am hanner awr wedi 3 ac fe fydd y parchedig Vernon Hyam yn pregethu. Wrth i ni gymryd y casgliad, gan ni ganu tra'r ein heistedd emyn rhif 487, Pererin wyf mewn aniel dir sychedig am gysuron gwir yn crwydrof amser a llesgau
o hiraeth gwir am dy fwynhau. 487. Gen i eistedd i gannu hon. Bydd am darlleniad o epistol cyntaf yr Apostol Ioan a'r ail benod, 1 Ioan penod 2. Ac yn dechrau yn yr adnod gyntaf. Fy mhlant bychain, y pethau hyn yr wyf yn ei hysgrifennu atoch fel na phechoch, ac o phecha neb y mae i ni eiriolwr gyda'r tad Iesu Grist y cyfiawn. Ac efe yw'r iawn dros ein pechodau ni, ac nid dros yr eiddom ni yn unig, eithyr dros bechodau yr holl fyd, ac wrth hyn y gwyddom yr adwynom ef, os cadw ni ei orchmynion ef. Yr hwn sydd yn dywedyd, mi a'i hadwain ef, ac heb gadw ei orchmynion ef, celwyddog yw, a'r gwirionedd nid yw ynddo. Eithyr yr hwn a gadwa ei air ef yn wir, yr hwn y mae cariad yw yn berffaith, wrth hyn y gwyddom ein bod ynddo ef. Yr hwn a ddywed ei fod yn aros ynddo ef, a ddylai yntau felly rodio, megis ac yr hodiodd ef. Y brodyr, nid gorchymyn newydd yr wyf yn ei ysgrifennu atoch, eithyr gorchymyn hen, yr hwn oedd gennych o'r dechreuad. Yr hen orchymyn yw'r gair a glwsoch o'r dechreuad. Trachem, gorchymyn newydd yr wyf yn ei ysgrifennu atoch, yr hyn sydd wir ynddo ef ac yno chwythau o blegyd y tywyllwch aeth heibio a'r gwir oleuni sydd yr awr hon yn tywynnu.
Yr hwn a ddywed ei fod yn y goleuni ac agasao ei frawd yn y tywyllwch yma i hyd y pryd hwn. Yr hwn sydd yn caru ei frawd sydd yn aros yn y goleuni ac nid oes rhwystyr ynddo. Eithyr yr hwn sydd yn casau ei frawd yn y tywyllwch yma ac yn y tywyllwch yma yn rhodio ac ni wyr i ba le yma yn myned o ble gyda mae'r tywyllwch wedi dallu ei lygaid ef. Ysgrifennir wyf ato chwi blant bychain o ble gyd maddau i chwi eich pechodau mwyn ei enw ef. Ysgrifennir wyf ato chwi dadau am adnabod ohonoch yr hwn sydd o'r dechreuad. Ysgrifennir wyf ato chwi wyr ieuanc am orchfegu ohonoch yr un drwg. Ysgrifennir wyf ato chwi rai bychain am i chwi adnabod y tad. Ysgrifennais ato chwi dadau am adnabod ohonoch yr hwn sydd o'r dechreuad. Ysgrifennais ato chwi wir ieuanc am eich bod yn gryfion a bod gair Duw yn aros ynoch a gorchfegu ohonoch yr un drwg. Na cherwch y byd, na'r pethau sydd yn y byd, o'ch ar neb y byd, nid yw cariad y tad ynddo ef. Canis pob peth ar sydd yn y byd megis chwant y cnawd a chwant y llygaid a balchder y bywyd, nid yw o'r tad, eithyr o'r byd ymai. A'r byd sydd yn myned heibio a'i chwant hefyd, ond yr hwn sydd yn gwneithio'r ewyllus Duw sydd yn aros yn dragywydd. Byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn ei ti unwaith eto Dduw am gyfle arall i ddod ger dy fron ac i ni yn dod gyda'r hyder ac diolchgarwch ein bod yn cael gwrandawiad gennyt ac i ni yn diolch i ti felly am yr Efengil Sanctaidd sydd wedi caniatáu ni, sydd wedi galluogi ein bod yn gallu dod a'n mawl a'n diolchiadau ger dy fron. Ac felly dod trwy heiddiannau dy fab yr arglwydd Iesu Grist, i ni yn dod y prynhawn hwn. I ni yn dod trwy yr hyn a wnaeth tra'r y ddeiar yma, iddo gyflawni bob un rhan o'r gyfraith, iddo fyw bywyd gwbl berffaith, iddo farw ar y groes yn ein lle ni mwyn cymryd ein cosb. I ni yn diolch i ti am hyn. Ac felly o Dduw, i ni yn gweddio y byddi ti yn agor ein llygaid ymhellach y prynhawn hwn i weld rhyfeddodau ffordd iachawdwriaeth, a byddwn ni yn gweld rhywbeth o'r newydd ac yn deall rhywbeth o'r newydd ac i rai o Dduw yn dod i weld ac i ddeall am y tro cyntaf. I ni yn gofyn o Dduw bydd na ryw rai yn dod wedi clywed y geiriau sawl gwaith, yn gyfarwydd â thermau yr Efengil, ond o Dduw i ni yn gweddio y bydd ei llygaid yn cael ei hogor i weld rhyfeddod personol yr Efengil ac y byddant yn dod i bwyso'n llwyr ar unweddau dy fab a'n gwiredwr yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn gofyn felly ar ei ti fod ar waith. I ni'n waith eto yn cyffesu'n gwendid o Dduw. I ni'n ymwybodol iawn o'n gwendid corfforol, o'n gwendid ysbrydol, o unrhyw wendid o Dduw. I ni'n wan drwyddi draw ac yn gwybod o Dduw na fedrwn ni wneud unrhyw beth i symud yr un enaid o'i gyflwr o farwolaeth. Ac felly yn gwybod mae ti yn unig sydd yn gallu gwneud hyn ac i ni yn gofyn i ti ddod i weithio yn rymus unwaith eto yn ein plith ac yn ein gwlad. Ni'n cyflwyno'n gwlad i ti, gofyn i ti fendithio'r wlad hon. Yn diolch am dy drigareddau gynt, ond yn gwybod o Dduw bod angen ymweliad arall ac i ni yn gofyn i ti ymweld â'r bobl unwaith eto. Na fydd yr amser yn hir cyn i ti dychwelyd i'n plith ac y bydd y wlad hon unwaith eto yn canu dy glodydd ac yn dyrchafu enw yr arglwydd Iesu Grist. Felly o Dduw, tywallt y lan ysbryd arnom, tri garhaw wrthym bendithio'n hamser yma a gweddill y dydd, cyflwynog dy bobl ar hyd a lled y wlad y byddi di'n agosau at bob yr un ac yn dod â chalondyd iddyn nhw hefyd ac y bydd na mawr lawenhau yn ein gwlad ac yn y nefoedd ar ddiwedd y dydd hon, lle bydd na llawenhau am rai sydd wedi dod o'i tywyllwch i oleini'r Efengil. Trigar felly a bendithio ni. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dewch i ni ganu emyn arall, rhif 612, 612, tyred Iesu i'r anialwch at bechadur gwael eilun, ganwaith rysodd mewn rhyw rhwydau weithiodd ef ei hun. 612, gwn i sefyll i'w chanu. Bydd am ein testyn o'r epistol cyntaf Ioan, yr ail benod a'r adnod gyntaf. 1 Ioan penod 2 adnod 1. Fy mhlant bychain, y pethau hyn yr wyf yn ei hysgrifennu atoch fel na phechoch. Ac o phecha neb, y mae ni reolwr gyda'r tad Iesu Grist y cyfiawn. Nawr mae'n bosib dirnad yn aml y cyflwr ysbrydol unigolyn yn y modd maen nhw'n ymateb i bregethiad gair Duw.
Hynny yw, pan daw efallai gair o gerydd neu o rybydd, neu yn pledio am sêl, yr hyn yn aml i chi yn ei weld, yn enwedig pan nad yw rhywun yr hyn ddylse fe neu hi fod. Pan nad ydyn nhw yn y bywyd, neu wedi dod i gredu, neu yn Gristnogion, neu falle os ydyn nhw wedi dod, os yw hwnna'n bosib, ac i bod wedi gwrthgilio tipyn. Yn aml, yr ymateb yw ymateb anffafriol. Hyd yn oed gwylltio. Pan mae'r pregethwr yn pregethu cerydd neu rhybydd o'r ysgrythyr, yr hyn yn aml y bydd yr rhai hynny yn ei wneud yw cyfiawnhau ei hunan. Rywsut neu gilydd yn dod â cyfres o esgusodion pam fod y pregethwr yn anghywir. Efallai mi fydden nhw'n dweud, mae'r pregethwr yn galed. Dwi wedi cael yna sawl gwaith, sawl cyhyddiad felly, mae'n galed, mae'n greulon, mae'n hyn, mae'n llall. Mae'n dod â gormod o disgwyliadau arno ni, allwch chi ddim disgwyl hynny, a hyn a llall. A mae'n esgusodion. Mae bywyd yn anodd, mae bywyd yn brysur. Chi methu disgwyl i ni fynd heb hwn, chi methu disgwyl i ni wneud hyn, chi ddim yn gallu disgwyl i ni i roi pethau yma i fyny, ac yma yna resymau drosto fe. A dyma yn aml be fydd yn digwydd, ac mae yna rhyw grwgnach yn digwydd. Chi'n gweld ym mhob capel, mi fyddwch chi ym mhob math o gapeli, ffyddlon hyd yn oed. Fe fydd yna gnewyllym a criw bach o bobl, a chi'n gweld nhw, dydyn nhw ddim am ildio. Ac beth sy'n digwydd? Maen nhw'n meddwl bod y pregethwr yn cael atyn nhw ac yn gas. So felly byddai'r rhaid i nhw beirniadu'r apostol Ioan, ac yr oedd e'n llawn cariad, ac llawn trigaredd a gras. Ac eto gyd mi byddai'r rhaid i'r rhai hynny, a siwr o fod mi fysa nhw wedi, beirniadu yr apostol Ioan. Achos mae Ioan fan hyn yn herio ei ddarllenwyr i beidio pechu. Mae'n dweud, peidiwch a phechu, peidiwch a bod yn fydol. Ac i chi gallu dychmygu llawer heddi'n gwylltio gyda'r fath beth ac yn dweud, wel, dim dyna'n diffiniad ni o bydolrwydd. Wel, mater o farn yw hwnna, os yw hwnna'n iawn, a hwnna ddim. Ac maen nhw wedi gostwng y lefel lawr fan hyn, mae'r barin fan hyn. Chi wedi dychmygu yn y byd athletau, chi wedi gweld nhw'n neidio dros y barin. Ond mae'n hawdd iawn pan mod ar y llawr, a dyna beth mae'r llawer heddi yn neud yn y capeli. Yr oedd y safon yr ysgrythyr lan fan hyn. Dyma sut dylsyn ni fod, dyma beth yw'r disgwyliadau i fod yn blentyn i Dduw, ond i ni wedi gostwng y bar reit lawr i weilodion y llawr. Hawdd iawn i neidio dros y fe, hawdd iawn i profesu fod yn Gristion heddi. Heddi allwch chi profesu fod yn blentyn i Dduw. Dwi wedi cael rhyw deimlad o eogrwydd, teimlad o rhywbeth, nes i ofyn am fyddeiant, a nes i deimlo'n well, ac yna dwi wedi cario ymlaen. Dim eisiau fi newid fy mywyd o gwbl. Dwi dal i fynd gyda fy ffrindiau, dwi dal i wneud yn y llall, dwi dal i fynd i'r cwrdd o dro i dro, dim yn ormodol, ond o dro i dro, ac yna mae yna rhyw fath o Gristnogaeth bach cysurus iawn, llawn bydolrwydd, nid fel mae Ioan yn sôn fan hyn yn ei epistole, dim i tebyg i hwnna, ond wrth gwrs mae'r rhain sydd yn dweud hyn, dweud, ond mae'r cyfieithiad ma'n hen ffasiwn, mae eisiau ni cael cyfieithiad mwy modern, mwyn i ni gallu cyfiawnhau ein math ni o grefydd. Ac mi fysa'r pobl heddi yn beirniadu Ioan yn fod yn galed, ond sylwch sut gallai fod yn galed pan mae'n dweud fy mhlant bychain. Mae'n eu cyfarch nhw, llawn cariad a thosturi. Mae'n siŵr o fod, mae'n eu cyfarch nhw fel i blant bychain, mae trwyddo fe deithon nhw i gredu. Mae e hefyd, siŵr o fod, oherwydd ei fod yn hynach ac fod ganddo'r awdurdod hynny. A'r cariad, a'r concern tuag atyn nhw. A chi'n gweld hyn yn ei gyfarchiad o fy mhlant bychain. Mae'r cariad, y tad ysbrydol mae at ei blant, ac mae yn dyheu am iddynt cael ei cadw o bechod. Dwi ddim eisiau gweld nhw yn syrthio i bechod. Ac felly nid o galedwch yw hwn, nid o feirniadaeth yw hwn, mae hwn yn dod o dyheuad iddynt fod yr hyn dylsyn nhw fod. Fel bydd y tad yn dymuno o'i blant. Ond ydyn nhw'n wir? Mae tad neu mam yn dymuno o'r gorau i'w plant ac yn dymuno iddyn nhw i ymateb ac i fod yn blant ifyd ac yn blant da. Ac felly mae Ioan yn sôn am ei blant ysbrydol. Mae'n dyheu ac pa mae'n dod ag ambell i air cerydd a falle mae'n dweud peidiwch pechu. Dwi ddim yn dod o rhywun sydd yn dod lawr yn llawdrwm. Mae'n dweud o gariad.
Ei ddymuniad yw rhodiwch ar y llwybr cul, ymgedwch o'r byd ac o bechod. Ar sail yr hyn ydynt yn blant i Dduw. Mae hefyd yn gwybod y byddant yn syrthio i bechod. A dyma beth yw'r bwrdwn fan hyn. Y mae Ioan yn gwybod, yn blant i Dduw, fe fyddwch chi yn syrthio i bechod. Ond mae am ei calanogi, i beidio digaloni, hyd yn oed pan yn syrthio i bechod. Nawr, nid yw hwn yn golygu fod yn hybu bywyd o bechod. Dyma yw'r ffordd bwysig o edrych ar hyn. Nid hybu bywyd o bechod yw trwy ddweud bod gennym ei reolwr os i ni'n pechu. Ond be mae'n dweud, pan bechwn ni, mae gennym ei reolwr. Dyna'r gwahaniaeth. Mae'n dibynnu ffordd chi'n edrych ar yr adnod. Ac mi fydd na lawer yn dweud, wel, fe fedrai bechu. Pam? Mae Crist wedi maddau fi, mae'n eiriol trostau, felly fe fedrai bechu. Nawr mae'r rheini'n brawf nad ydyn nhw erioed wedi dod i gredu. Yr neges fan hyn, y baich y neges yw hyn, mae'n dweud, yr ydych chi yn blant i Dduw, ond pan fyddwch chi pechu? Mae gennych chi eiriolwr i bledio drostoch chi. Mae am i cael anogi nhw. Nawr, y mater yw, sut ych chi'n edrych ar eich bywyd chi, a sut ych chi'n dehongli adnod fel hon? Bydd yn brawf o ble chi'n sefyll. Hoffwn ni'n gyntaf edrych ar y pechadur colledig. Dyna be fydd yr darn cyntaf yna, symud ymlaen at pechadur arall, y pechadur cadwedig, ac yn anolaf yr eiriolwr cyfiawn sydd gennym. Wel, yn gyntaf y pechadur colledig. Ni am ddangos y gwahaniaeth rhwng y cadwedig a'r colledig, y ddau yn bechaduriaid. Dwi eisiau edrych ar pob un sydd yn byw ar y byd ar y ddaear yma nawr heddiw. Ni'n gwybod bod pob un yn bechaduriaid, pob un y Cristnogion hefyd, pob un yn bechaduriaid. Y gwahaniaeth yw, mae rhai yn golledig a mae rhai yn gadwedig, ond maen nhw gyd yn bechaduriaid. Cofio clywed sawl un yn cyhuddo Cristnogion o fod yn ragrythwyr, yn cyfeirio at bechodau yn ei bywydau. Ac ar sail hynny, maen nhw'n gwrthod dod i gredu. Dwi'n siŵr bod fi wedi dweud hyn o'r blaen, cofio clywed un person yn siarad am i rhai blynyddoedd yn ôl ac yn cyfeirio at Gristion. Wel, dim Cristion yn fy marn ni, ond fedrwch chi ddim dweud falle bod y person yma wedi gwrthgilio. Ond ta beth, yn honni bod yn Gristion. O'n i'n digwydd bod yn nabod y person yma ac yn person oedd yn byw mewn pechod, yn weddol agored siwr o fod yn ei bechod, yn gwbl fydol, yn ei popeth mi fydda'r byd yn neud a mwy, ond eto gyd yn uchel ei gloch am ei ffydd Gristnogol, am ei ffydd efengylaidd, ac yr oedd e'n flaenllaw hefyd yn y pethau efengylaidd. Ac felly fi'n cofio'r ddynes yma'n dweud wrthai, ond dwi'n gwybod sut mae'n byw. Ac oedd hi'n cyfeirio at ei gŵr, ac yn dweud oedd y gŵr yn gwybod, a fe ddwedodd y gŵr, fe na i byth troedio eglwys efengylaidd eto, achos rhagryth yw'r cyfan. Ar sail un person maen nhw wedi dod o'r traws, bethau yn 10 o bobl, maen nhw wedi dod i'r penderfyniad, fydda i ddim yn dod i gredu, achos yr un person yna sydd wedi byw bywyd ofnadw. Ac o rai fi cytuno dyn nhw ar yr un sail, dwi'n gwybod am beth chi'n sôn, a dwi'n cytuno, ond nes i ddweud, os yw'r person yma'n Gristion, maen nhw wedi hen gwrthgilio, ond dwi'n amen fawr os nhw erioed wedi dod, achos ni ddylai'r pethau hynny fod. Ond byddwch chi byth yn rhoi yr esgus i wrthod yr efengyl ar sail hynny. Twptra yw hwnna, anwybodaeth o'r mwyaf. Mae'r ysgrythyr yn dweud, pechaduriaid i ni gyd. Felly, does dim pwrpas i rywun eistedd lawr a dweud, dwi ddim yn mynd i ddod i'n Gristion, achos mae'r Cristnogion yna'n ragrythwyr. Wel, wrth gwrs bod ni. Pob un ohono ni, bydda pob un sy'n Gristion fan hyn yn cyffesu, dwi'n gwbl ragrythiol. Yn anffodus, llawer mwy na beth dylsyn ni fod, ac dwi'n ormodol felly, a dwi'n gadael fy hunan i lawr, dwi'n gadael yr arglwydd i lawr, tro ar ôl tro. Ond dyw hwnna ddim yn esgus i rywun i droi rown yn dweud dwi ddim yn mynd i ddod yn Gristion. Rhufeiniau 3, adnod 10 ymlaen, megis y mae'n ysgrifenedig, nid oes neb cyfiawn, nac oes un, nid oes neb yn deall, nid oes neb yn ceisio Duw, gwyr asant oll, eithant i gyd yn anfuddiol, nid oes un yn gwneithio'r daioni, nac oes un, pellach ymlaen adnod 23. O blegyd pawb a bechasant ac ydynt yn ôl am agoniant Duw, hyd yn oed ar ôl dod i gredu i ni'n bechaduriaid.
Mae'r adnod yma'n dweud wrth Gristnogion i beidio pechu. Pwysig felly yw deall y gwrthwyneb i Gristion, y gwahaniaeth rhwng y pechadur cadwedig a'r pechadur colledig. Does dim pwrpas dweud wrth y colledig peidiwch pechu, achos mae'n amhosibl iddyn nhw. Dyn nhw'n gallu. Mae'n siarad fan hyn ar saint. Dyw'r anghrediniwr ddim yn gallu stopio pechu. Hyd yn oed pan mae'n gwneud i gorau glas y mae'n pechu achos mae'n llawn balchder. Effesiaid 2, y 2 adnod gyntaf a chwythau a fyw haodd y fe, pan oedd eich feirw mewn camweddau a phechodau, yn yr rhai yr hodiaswch gynt, yn ôl helynt y byd hwn, yn ôl tywysog llywodraeth yr awyr, yr ysbryd sydd yr awr on yn gweithio ymhlant anufuddod, ymysg yr rhai hefyd y bu ein hymarweddiad ni oll gynt, dyma fel o'n i, yn chwantau'n cnawd, dyma fel oedden ni, gan wneithio'r ewylllysiau y cnawd a'r meddyliau, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint, megis eraill, yr oedden ni'n golledig, pechaduriaid colledig o enedigeth i ni sydd yn Gristnogion yn gallu dweud dyma fel oedden ni, a chi sydd ddim yn Gristnogion, dyna fel ydych chi. I chi o enedigaeth yn dilyn y llwybr yma, y llwybr o gaeth ddiwed, a'n awdurdod tywysog llywodraeth yr awyr. Chi'n gweld hyn yn ei cyflwr o farwolaeth ysbrydol, dim diddordeb, nagos, dim dirnadaeth. Mae mwyafrif o'r wlad ddim hyd yn oed yn gwybod heddi bod y Sul yn ddiwrnod crefyddol. Un o'n ddim meddwl yma peth. Dyn nhw ddim hyd yn oed yn gwybod fod y Sul yn ddiwrnod wedi cael ei neilltuo i geisio ac i addoli Duw i orffwys o'r byd. Dyn nhw ddim yn gwybod dim am hwnna. Dyn nhw ddim yn gwybod i hanes nhw. Dyn nhw ddim yn gwybod i Beibl. Dyn nhw'n gwybod dim byd. Maen nhw'n meddwl y dydd Sul yw diwrnod ar gyfer y Premiership i cael ei gêm nhw ar pnawn dydd Sul. Dyna beth yw y bellach. Yma'r cyfryngau teledu, mae gyd wedi llwyddo troi y Sul rhwng y siopau a chwaraeon. Dyna beth yw'r Sul bellach, siopa a gwylio chwaraeon. Felly mae'r wraig a namla dim bob tro, achos mae hwnna'n newid hefyd, a felly y wraig yn mynd i dre a mae'r gŵr yn aros gatre i wylio'r gêm. Dyna beth yw'r Sul. Bore yn y gwely, tan tua 11, 12 o gloch, wedyn os na rhywun neu cynod i Sul, os ddim, sy'n ots dyn nhw, gan hwnna to rhywbryd, ac yna gwylio trad lan gwylio'r gêm. Neu, mas yn i'r siopau, mwynhau pnawn Sul, no Sul, ffilm, bath, cyn mynd i'r gwely i'r dechrau'r gwaith ar y bore llun. Dyna'r tywyllwch i ni'n byw ynddi. Dyna yw siwr o fod 99% o Gymru. Sef canrif yn ôl roedd pawb yn y capeli, ond erbyn hyn, dyn nhw ddim un yn cofio bod yna bobl yn dod mewn i gapel i addoli Duw. Dyna pa mor beth, does dim dirnadaeth ysbrydol nac am dragwyddoldeb o gwbl. Dyna pa mae'r ysgrythur yn ei disgrifio nhw, plant a nufuddod. Chi'n gweld y gwrthryfel tuag at Duw yr Efengyl, hyd yn oed nhw'n gwybod, maen nhw'n dal yn gwrthryfela, mae ei anwybodaeth nhw'n arwydd o'i gwrthryfela, a maen nhw'n cysau sancteiddrwydd. Mae'n naturiol iddynt ddilyn llwybr cnawdol, ac yr oeddem ni wrth naturiaeth yn blant digofaint. Mae'r pechadur colledig yn gatrefol yn ei bechod. Mwy na hynny, pechod sydd yn teyrnasu. Mae'r pechadur colledig yn cynllunio ei bechod. Mae'n eistedd lawr ac mae'n meddwl am ei bechod. Dyna disgrifiad teg dwi'n credu o'r pechadur colledig. Mae'n eistedd lawr a mae'n meddwl am ei bechod. Nawr wrth gwrs, mae'n ddim yn meddwl taw pechod yw e. Mae'n just ei gynllunio fe, ond pechod yw e. Ond mae'n meddwl a mae'n cynllunio ymlaen am ei bechod. Nawr, fe all hwnna fod, fel mae'r byd yn disgrifio pechod, sef torri mewn i tai pobl, lladd, brifo pobl, ac mae'r rheini yn gallu eistedd lawr a cynllunio hynny. Mae rai eraill yn breuddwydio am yr math o pethau bydol, anfoesol, maen nhw'n cynllunio sut maen nhw'n mynd i wneud e. Maen nhw'n cynllunio'r nos Wener, nos Sadwrn, maen nhw'n cael popeth yn ei le, maen nhw wedi trefnu popeth digon o arian yn y boced. Gwisgo, maen nhw'n cael yr persawr iawn wedi'i rhoi arnyn nhw. Maen nhw'n mynd allan i'r parti. Maen nhw'n gobeithio fydden nhw'n ffeindio rhywun. Dyna maen nhw wedi cynllunio, maen nhw wedi eistedd lawr. Maen nhw wedi gweithio fe cam wrth gam. Maen nhw wedi meddwl mae frawddeg agoriadol sut i blesio rhywun ac i ddod â sylw rhywun tuag atoch chi. Maen nhw wedi meddwl am y brawddeg agoriadol. Maen nhw'n cynllunio fe ac maen nhw wedi mynd trwy'r holl benwythnos. Nawr, os mae nid math yna beth yw'r cynllunio am y pethau anfoesol chwantau'r cnawd. Mae eraill yn gallu eistedd lawr ac yn llunio'u pechod yn y ffordd maen nhw'n feddwl fel hyn. Sut fedrai ddyrchafu fy hunan?
Sut fedra i wneud yn siŵr fod pobl yn gwybod fy mod i'n dda? Sut fedra i wneud yn siŵr fod pobl yn gwybod fy mod i'n grefyddol? Sut fedra i fod yn siŵr fod pobl yn mynd i roi clod i fi am y gwaith? Neu beth bynnag yw. Maen nhw'n cynllunio, maen nhw'n eistedd lawr, a does dim euogrwydd o gwbl. Dyn nhw'n mynd i meddwl na ddylsen nhw. Maen nhw'n eistedd lawr a chynllunio i pechod. Mae'r pechadur colledig yn trigo ac yn rhodio yn ei bechod. Dyma yw ei gartre fe. Mae'n ymdrechu yn galed i lwyddo ac i gael gafel ar fwy o beth bynnag yw o'r byd. Mae'n gweithio'n galed ym mhob maes mwyn cynyddu ei statws ei hun, mwyn cael mwy o foddhad, pleserau neu clod. Mae'r pechadur colledig heb unrhyw obaith am y byd yma. Nac am y byd yma, mae'n byw, mae'n anobaith, ond dwi ddim yn ei weld e. Chi wedi clywed, mae llawer un a syniadau rhyfedd am ei pwrpas ar hyn sydd i ddod. Na fyddant yn mynd yn angof. Maen nhw'n meddwl am y byd sydd i ddod ar ôl nhw farw. Wel, fyddai ddim yn angof. Fyddai'n parhau fod yng nghof fy anwyliaid. Bydd rhyw atgof ohonynt yn ei plant a'i plant nhw ac rhyw ddamcaniaethau felly. Mae ddiffyg llwyr gweld eu heneidiau ac mae tregwyddol ydyn nhw. Dyn nhw'n meddwl am yr cam hynny. Prin a anamal iawn fydden nhw'n meddwl am yr eiliad hynny fydd nhw'n camu tragwyddoldeb. Bydden nhw'n meddwl ar hyd y trywydd, wel, dwi yma nawr, ac os byddai wedi mynd, dwi'n gobeithio bydd pobl yn cofio amdanau. Byddai'n gadael rhyw farc. Methu gweld bod ganddyn nhw greawdwr ac mae damwain a hap ein bod yma. Dyna fel maen nhw'n meddwl. Damwain i'r cyfan. Methu gweld bod y byd mor hyfeddol a llawn rhyfeddodau y tu hwnt i'w deall yn ganlyniad i gynllun Duw holl alluog. Dyn nhw'n gweld rhyw ddydd bydden nhw'n atebol ger ei fronau. Methu gwrthod, methu deall y pethau hyn. Maen nhw am barhau yn ei pleser. Dyn nhw'n gallu dirnad y pethau ysbrydol yma. Mae'r disgrifiad o'r pechadur colledig yn un trychinebus. I ni'n weld e bob dydd, i ni'n weld e yn y papurau newydd, i ni'n gweld e ar y teledu, i ni'n gweld yr gwacter llwyr, yr ffolineb, yr hyder ffôl yma. Ac maen nhw yn eu tristwch nhw yn llenwi bywydau rhyw bleser. Wel, dyna chi ddisgrifiad o'r colledig, jyst disgrifiad byr, wel, beth am ddisgrifiad o bechadur gwahanol? Mae yna wahaniaeth mawr rhwng y pechadur sydd yn golledig. Mae e'n byw i fywyd heb unrhyw bwrpas, heb unrhyw reswm. Mae e'n byw i fywyd i'r presennol, i'r nawr, i'r mwynhad. Dyna'r lefel, dyna gyd yw e. Ond mae'r cadwedig, gwrandewch ar y geiriau yma, adnod 1, fy mhlant bychan, y pethau hyn yr wyf yn ei hysgrifennu atoch fel na ffechoch. Mae Ioan yn disgrifio nhw fel i blant, yn ysbrydol felly maen nhw'n blant i Dduw. A mae'n dweud y pethau hyn yr wyf yn ysgrifennu atoch ar sail y benod flaenorol. Dim amser yn ei nawr i ddarllen ei gyd, ond na i ddarllen ambell i adnod. Mae Ioan yn dweud, i chi yr ai cadwedig, dwi'n ysgrifennu wrthych chi beidio pechu achos, a penod 1, adnod 6, os dywedwn fod i ni gymdeithas ag ef, a rhodio yn y tywyllwch, celwyddog ydym, ac nid ydym yn gwneithio'r y gwirionedd. Be mae'n dweud yw, dwi'n ysgrifennu i chi beidio pechu, ar sail be dwi'n newydd ddweud wrthoch chi. Os ych chi'n dweud bod chi'n cael cymdeithas â Duw ac yn rhodio yn y tywyllwch, yna chi'n gelwyddgu. Fel yn drist iawn y mwyafrif o bobl sy'n proffesu yn ein byd ni, yn ein gwlad ni yn sicr heddi. Mae llawer yn dod mewn i'r ardal yma. Dyma'r trychineb y sefyllfa. I ni'n nifer fach ta beth, ond i ni'n llai o rif pan i ni'n gweld cyflwr yr eglwys heddi. Pobl sydd yn proffesu ond yn rhodio mewn tywyllwch. Ac felly mae Ioan yn ei ddisgrifio fe. Ac mae e'n llawn o gariad. Mae'n dweud celwyddog ydym ni. Os ych chi'n dweud un peth ac yn rhodio mewn tywyllwch, ych chi'n gelwyddgu. Ni fydd y Cristion cadwedig yn rhodio yn y tywyllwch. Adnod 7, either os rhodiwn yn y goleuni, megis y mae e fe yn y goleuni, y mae ni gymdeithas a'n gilydd, a gwaed Iesu Grist ei fab ef, sydd yn ein glanhau ni oddi wrth bob pechod. O, dyma i chi sydd yn Gristnogion, chi wedi'ch golchi'n lan, trwy waed ef, gwaed Iesu Grist a lifodd ar y groes. Mae wedi gwneud cyfan er eich mwyn chi. Adnod 8 ymlaen, os dywedwn, nad oes yno'n bechod, yr ydym yn ein twyllo'n hunan, a'r gwirionedd nid yw ynom.
Os cyfaddefwn ni'n pechodau, ffyddlon ni fe a chyfiawn, fel y maddeio i ni ein pechodau, ac yn glanhao oddi o'r bob anghyfiawnder. Os dywedwn na phechasom, yr ydym yn wneud yr efn gylwyddog, a'r efnid yw ynom. Dweud mae'r Cristion wedi ei faddau. Ydych chi wedi'ch maddau? Mae wedi olchi yng ngwaed Crist. Mae wedi derbyn maddeuant am ei bechodau. Mae yn awr yn rhan o deyrnas y tad. Mae'n mwynhau cymdeithas a Duw. Ond mae dal yn bechadur. Dyma beth mae'r adnod mae'n dweud. I chi'n bechadur, ond yn bechadur sydd wedi'ch golchi. Chi wedi bod at Grist. Chi wedi derbyn maddeuant. I chi'n lan. I fod yn rhyfeddol fod Cristion wedi derbyn cymaint yn bod dal yn pechu o feddwl beth i ni wedi derbyn. Ond oherwydd ein bod ni dal yn y cnawd ac ar y ddaear, fe fyddwn ni yn pechu. O mae yna wahaniaeth. Y mae un wedi fadder llall heb. Byddwn ni'n syrthio, nid yw'r Cristion yn caru ei bechod fel y byd. Dyna'r gwahaniaeth. Pa mae'r Cristion yn pechu, dwi ddim yn pechu fel anghredadyn. Bod pechod yn brwydro am oruchafiaeth yn ei fywyd, ni fydd pechod yn goruchafu. Ni fydd yn teyrnasu, fel mae yn teyrnasu yn y byd. Cymharwch chi Cristion fan hyn ar anghredadyn, mae pechod yn teyrnasu. Mae yna oruchafiaeth, mae pechod yn brwydro i fod yn rheoli'r pechadur ac yn llwyddo, mae yn rheoli. Ond i'r Cristion, mae pechod yn ceisio teyrnasu, ond dwi ddim yn gallu gan fod Crist wedi concro. Dwi pechod ddim yn mynd i teyrnasu ar ei fywyd. Pan mae Cristion yn syrthio, mae cywilydd arno. I'r anghredadyn, pan mae'r anghredadyn yn syrthio, yr unig adeg gallech chi ddweud yw bod cywilydd arno, os oes rhywun yn ffeindio mas. Ac os yw'r byd yn meddwl bod hwnna tipyn bach yn rhy bell, gan amlad os dim ots. Ar eiliad mae wedi sylwi bod neb wedi darganfod bod wedi pechu, mae'n cario ymlaen, a falle wneud fe to. Cyn belled bod neb yn gwybod popeth yn iawn. Ond i'r Cristion, pa mae hyd yn oed yn meddwl am rhywbeth sydd yn anghywir, mae yna euogrwydd yn dod drosto fe. Fe fydd yn pechu o dro i dro. Yn aml, rhy aml. Ond pan mae yn pechu, mae'n wahanol i gynt. Mae yna nawr a chywilydd ac mae yna edifeirwch yno. Mae'r cydwybod yn pigo'r Cristion. Dyw'r Cristion ddim fel yr anghredadyn yn eistedd lawr a chynllunio i bechod. Mae'r Cristion yn wahanol. Dwi ddim yn cynllunio i bechod. Ond pan mae yn sydyn iawn yn ildio i demtasiwn, mae'r euogrwydd yn dod drosto fe. Dyw'r Cristion ddim yn myfyrio dros ei bechodau gynt gyda phleser. Dyna wahaniaeth i chi rhwng y Cristion a'r anghredadyn. Mae'r anghredadyn yn eistedd lawr ac mae'n cofio nôl dros bechodau ac mae yna wen yn dod i'r wyneb. Mae'n cofio a phleser y pethau y mae wedi wneud. Cristion, pan mae e'n cofio ac yn aml Satan yn dod ac yn atgoffa fe, ond pan mae e'n cofio, mae yna gywilydd. Dwi ddim yn dod â phleser iddo fe, mae yna euogrwydd fel mynyddoedd byd yn dod drosto. Mae Spurgeon ar y darn yma o sgrythyr yn cymharu mochyn a dafad. Mae'n disgrifio'r mochyn a'r ddafad yn, be bynnag maen nhw'n wneud, yn cerdded lawr y stryd, neu'r cae. Ac yn hodio ar y llwybr, dydwch chi'n nghanol y cae, ac mae yna bwll anferth o ddŵr a mwd. Ac mae'r ddau yn syrthio i ganol y mwd, y mochyn a'r ddafad. Ond y gwahaniaeth yw, mae'r mochyn yn aros yn y mwd. Mae'r ddafad yn codi fyny ac yn cerdded at y porfa. Mae e'n mynd i ffwrdd. Ac felly'r Cristion. Mae'r Cristion pan y mae e'n syrthio i bechod. Mae yna cywilydd ac euogrwydd a gwarth yn dod drosto fe. Ac y mae am fynd mor bell i ffwrdd o bechod as i phosib. Dwi ddim eisiau aros yna. Mae wedi sylweddoli gamgymeriad ac y mae e'n edifarhau. Ond i'r byd, mae'n aros yn y mwd. Mae'n aros yna, mae'n gytrefol yna. Be sy'n bod ati? Pam ti'n mynd i ffwrdd? A dwi ddim yn deall, mae'n ddigon hapus i fyd. Dyna chi wahaniaeth. Nid yw Ioan yn golygu cyfiawnhau pechod fan hyn.
neu yn caniatáu pechod. Ei fwriad yw pledio ni droi o bechod. Ond be mae e'n dweud i'r Cristion, pan fyddi di yn syrthio, y mae e am ein cysuro ni fan hyn. Mae Satan am i'r Cristion i amau ei iachawdwriaeth. Ond mae Ioan yn disgrifio'r saint, fe fyddwch chi yn syrthio. Ond dydw i ddim eisiau chi syrthio, a dwi ddim yn esgus i chi syrthio, ond pan fyddwch chi'n syrthio, a pan ddaw'r euogrwydd trostwch chi, y mae am eich calanogi chi, yn llygredig yw popeth am nawn ni fel Cristnogion. Mae'n edifeirwch ni'n llygredig, mae'n ffydd ni'n fethiedig, mae'r hyn am nawn ni, yr hyn na nawn ni, mae'n personoliaeth. Eto i gyd, mae'r gwahaniaeth rhwng ni a'r byd, y colledig a'r cydwedig yn anferthol. Ein bod ni wedi syrthio, os ydyn ni yng Nghrist ac wedi derbyn y maddeuant, yma na wahaniaeth, ac mae Ioan am i ni ddeall hyn. Wel, yn olaf, mae'r adnod yn dweud bod gen i mi reolwr cyfiawn fy mhlant bychain, y pethau hyn yr wyf yn ei hysgrifennu atoch fel na fechoch, ac o fecha neb, y mae un i'r reolwr gyda'r tad Iesu Grist y cyfiawn. Y gwahaniaeth mwyaf rhwng rhai ohono ni fan hyn. Mae yna rai yma sydd yn golledig yma heddi, ac mae yna rhai yma sydd yn gadwedig. Ac fel ni wedi disgrifio'r colledig a'r cadwedig, ac sut mae'r colledig yn byw i bywydau nhw llawn hunan ac yn cynllunio pechod ac yn gytrefol, ac mae'r Cristion, mae e'n ceisio byw bywyd sanctaidd, mae e'n pwyso'r Grist am ei achawdwriaeth, mae e'n ceisio bod yn bir ac yn lan yn popeth, a pa mae'n syrthio, ac un o'r llall, mae yna wahaniaeth mawr. Ond y gwahaniaeth falle mwyaf yw, mae gan y cadwedig ei reolwr. Mae ganddo un sydd yn pledio drosto. Does gan y pechadur colledig mo hwn. Does ganddo fo neb i'w helpu. Does ganddo fo neb i frwydro i achos, i ddadlu achos. Oherwydd ein pechod, ein bod wedi torri cyfraith Duw, fe fydd na achos llys. Ac mae hwnna'n wir heddi yn diwe. Petai chi yn torri'r gyfraith, be bynnag yw mae yna achos llys. Bydd rhaid sefyll o flaen barnwr, ac felly yn ysbrydol gan i ni yn ôl yr ysgrythur, pob un a aned yn bechaduriaid, fe fyddwn ni gyd felly yn euog o dorri cyfraith Duw, ac felly fe fydd na achos llys. Mae yna ddydd yn dod, fe fydd na achos llys, ac fe fyddwn ni'n sefyll ger bron y barnwr, ac fe fydd y dedfryd yn deg ac yn gywir. Ac mae yna ddigon o dystiolaeth yn ein herbyn ni. Pan i chi'n clywed yn y cyfryngau am ryw achos llys, ac mae'n cymryd misoedd. So erioed wedi deall pan bod yn cymryd gymaint amser. Mae eisiau tua 2-3 mlynedd yn nhw'n gasglu'r tystiolaeth, ac yna tua 2-3 mlynedd arall i ddod ar tystiolaeth, ac tua 2-3 mlynedd arall i ddod ar ddedfryd. Dim syndod bod yr holl arian yn cael ei wario. Mae'n anhygoel pa mor hir mae'r broses yn digwydd, ac yn enwedig os mae di-euog yw ar y diwedd. Chi'n meddwl yr holl boeni yna, mae'r pobl wedi mynd trwyddo, mae'n rhywbeth rhyfedd, ond dim problem felly fan hyn. Yn idd y farn, fe fydd na achos llys, ac mae'r dystiolaeth yn pentyrru lan yn barod, a does dim marc cwestiwn am y dystiolaeth, mae'n gwbl derbyniol, mae'n gywir. Yn bydd pob gweithred a wnaethom ni yn gweiddi allan euog. Fe fydd pob gweithred, fe fydd pob dystiolaeth yna, ar y dydd ofnadw hwnnw, fe fydd y dystiolaeth i gyd amdano ni gyd yn unigol, ac fe fydd yn dweud euog. Fe fydd pob gair i ni wedi ynganu hyd yn oed, y geiriau da, caredig, a rhai sydd wedi llygru a phechod yn gweiddi euog. Chi'n gwybod ar adegau hynny pan o'ch chi wedi triol eich gorau fod yn neis ac yn garedig ac i fod yn gwrtais, fe fydd yn y dydd hynny fydd yr rheini'n dod ger bron y barnwr ac yn dweud y geiriau da, y geiriau neis yna chi'n dweud, y geiriau chi'n trio fod yn galonogol, a rheina gyd, fe fydd y barnwr yn dweud euog, achos roeddech chi'n ei wneud am rhesym anghywir. Fe fydd pob dymuniad gawsoch chi yn datgan euog. Fe fydd y cyfod yn dod i fyny, fydd eich breuddwydion chi, eich cynlluniau chi yn eich pen yn dod i fyny ger bron y barnwr. A fydd y barnwr yn dweud nesaf, ni di edrych ar y geiriau ti di ddweud, ni di edrych ar y gweithredoedd ti di ddweud, nawr ni'n mynd i edrych ar y meddyliau ges ti. A cyn bod ni'n mynd ymhellach, fydd y gyd yn dod lan euog, mae'n euog o dorri cyfraith Duw. Ac yna fydd yna dystion eraill, cyfeillion, teulu, cydweithwyr, a fydd nhw gyd yn tystion i'n herbyn ni, mae euog i ni. Ac fe fydd pob un yn gywir, ac fe fydd Satan ei hun yno, fydd ddim eisiau fe dweud llawer.
Bydde fe'n gallu tystio yn ein herbyn ni, siwr o fod bydde. Fel mae e nawr, mae'n gwybod yn union. Bydde fe'n gallu gweiddi mas, o, mae hwn yn euog, wel ni'n gwybod bod yn euog, mae'n amlwg fod yn euog. A fydde Satan yn gallu dweud, fydd e'n gwybod y gyfraith. A fydd e'n gallu dweud, mae wedi torri'r gyfraith fyna, mae wedi torri fe fan hyn. Achos mae eisiau cadw i bobl yn rhan o'i deyrnas e. Mae'n gwybod ein bod wedi ildio i'w temptasiynau fe. Mae wedi temtio ni sawl gwaith, a fydd e'n gallu tystio. Fe nath e ildio'r temptasiwn yna, fe feddyliodd yma peth, fe nath e'r peth, fe nath e ddweud y geiriau, nath e ildio, dwi'n gwybod, achos fi temtio e, ac mae e wedi ildio, a fydd e'n gallu tystio. Euog yw'r rhain. Fe allwch chi ddadle, mae'n achos llys fod gyda chi hawl i ateb y cyhoeddiadau. Ond ar ben ein hunan, ni'n gwybod na fedrwn ni, achos fe fydd yr anghredadyn ddim yn gallu sefyll yn y dydd hwnnw. Fydd ar ben ei hunan. A fydd e ddim yn ceisio cyfiawnhau ei hunan, achos euog yw. Mae'n cyfiawnhau hunan ar y ddeiar. Ond yr eiliad y bydd yn gweld mawredd a'r hyfeddod y diwdod, fydd e ddim yn dadle i achos bellach, achos fydd yn gwybod mai euog yw. Ond nid felly'r cadwedig, achos fydd y cadwedig yna yn bechadur, ond fydd y pechadur yma yn wahanol. Mae gan y pechadur yma eiriolwr. Mae gan hwn un sydd yn pledio i achos. Y mae Iesu Grist yn gwybod y cyfan amdano ni. Mae'n gwybod mae euog i ni. Ac yn heiddi bar, mae Iesu Grist yn gwybod yna. Dwi ddim yn mynd i dwyllo neb. Dwi ddim fel yr cyfreithwyr yma sydd yn amddiffyniad. Dwi ddim erioed wedi deall ar y gwyddor sut mae'n bosib i rywun i amddiffyn rhywun. A fi'n gwybod mae hawliau gan bawb, a dwi'n mynd deall y sens. Sut mae cyfreithiwr yn gallu amddiffyn rhywun pan mae'n gwybod bod nhw wedi lladd rhywun mewn ffordd gwbl greulon. Ac eto gyd, maen nhw'n cael cyfreithiwr i amddiffyn nhw. Dwi'n mynd i deall y peth. Ac falle ambell at, maen nhw'n trio cadw cwpl o bethau i ffwrdd o'r barnwr mwyn cael dedfryd llai llym ac falle llai o flynyddoedd neu beth bynnag yw e. Ond chymod beth, fe fydd Iesu Grist yn eiriol trosto ni, fe fydd yn pledio trosto ni, ond mae e, dwi ddim yn mynd i dwyllo neb, mae Iesu Grist yn mynd i dweud, mae hwn yn gwbl euog o dorri cyfraith Duw. Does dim esgusodion, ond y gwahaniaeth yw, bydd yn dweud hyn, dwi'n ei nabod e. Fe fydd yn datgan neu fod yn gwybod ein bod wedi dod at y groes. Fe fydd Crist yn dweud, mae hwn yn un dwi wedi marw drosto fe. Mae e wedi dod at y groes. I ni wedi derbyn rhodd gan Iesu Grist. Fi Crist yn dweud, dwi'n gwybod pwy yw hwn, dwi'n nabod ei enw e. Fi oedd e wrth y groes, fe nes i arwen at y groes, ac fe nath e ofyn am faddeuant, a fe roddes i faddeuant. Fe nath e ofyn am gyfiawnder, fe rhoddes fi fy nghyfiawnder iddo fe. Fe roddes i glogin drosto fe. Clogin perfeithrwydd, fy mherfeithrwydd i, mae Crist yn dweud. Fe fydd Crist yn y dydd hwnnw yn dweud ei fod wedi cadw'r gyfraith yn ei lefe. Fydd Crist yn dweud, ie, dwi'n gwybod bod e'n bechadur, ond fe nes i gadw'r gyfraith yn ei lefe. Fe fydd Crist yn dweud, dwi wedi cymryd ei gosb. Does dim cosb yn dod i hwn dim mwy. Dwi wedi cymryd y gosb yn ei lefe tra bues i ar y groes. A mae'r cyfan yn gyfreithlon. Does dim rhyw sgrifen man gellir neb i ffeindio, mae'r cyfan yn gyfreithlon. Y tad oedd wedi anfon, yr arglwydd Iesu Grist, yr oedd wedi eneinio ar gyfer y dasg. Roedd ganddo'r cymwysterau, mae'n cael ei ddisgrifio yr un cyfiawn, y mae i ni eiriolwr gyda'r tad. Iesu Grist y cyfiawn. Petai chi yn torri'r gyfraith ac yn mynd i'r llys, byddwch chi'n dymuno cael cyfreithiwr da, byddwch chi, i ddadlech achos. Chi'n bod, petai rhyw sefyllfa'n codi, mi fyddwch chi'n holi o gwmpas yn gofyn am gyfreithiwr da, rhywun sydd ag enw da. Ond yn ni ddyfarn, pwy fyddwch chi'n dymuno dadle eich achos? Does neb gwell na'r arglwydd Iesu Grist, yr un cyfiawn. Un sydd yn datgan ei fod wedi talu'r pris am ein rhyddid, sydd wedi tywall ei waed ein mwyn. Chymod, yr hyn sydd yn profi dilysrwydd eich proffes. Nad ydym ni yn defnyddio'r adnodau fel rhain fel esgus i bechu, ond fel rheswm i beidio pechu. Dyna falle gellir dweud. Chi'n ffeindio pobl sydd yn honni bod yn Gristnogion heddi, ac maen nhw fel petai nhw'n arbenigwyr ar yr ysgrythyr, ond dim ond cyn belled bod nhw wedi chwilio'r ysgrythyr am esgus i bechu.
Mae'n rhyfedd, chi'n gallu ffeindio rhai, maen nhw wedi ffeindio rhyw ddehongliad neu rhyw gyfieithiad, ac mae'n reswm iddyn nhw gallu mynd allan i fwynhau eu hun gyda'r byd, ac i wrando ar pethau'r byd, ac i wisgo fel y byd. A maen nhw'n ffeindio rhyw adnod i gyfiawnhau hunan, sydd yn gwbl anesgrythurol, a maen nhw'n ei ddehongli fe mewn rhyw ffordd, ac maen nhw'n teimlo'n gysurus. Chyma beth, dyma sydd gellir fod yn un o'r profion hynny sydd yn profi dilysrwydd eich proffes. Nad ydyn ni'n defnyddio pethau fel hyn fel esgus pechu, ond fel rheswm i ni beidio pechu. Dyna i chi gysur i'r Cristion, os newn ni bechu, neu pan byddwn ni bechu. Yng nghanol ein heogrwydd a siom am fethiant, byddwn ni'n cofio hyn maddeuwyd ein pechodau, y tro cyntaf deithom at groes Crist. Byddwn ni'n cofio hynny. Dwi wedi bod at y groes, mae Iesu Grist wedi maddau'r cyfan, hoelwyd fy mhechod ar y groes. Ond mae'n gwybod fod y peth yn barhaol hefyd, achos fod Crist yn eiriol trosom yn wastadol. Y mae e'n pledio yn hachos nawr ac yn rhagwyddoldeb. Felly hyd yn oed pan mae'r Cristion yn syrthio mewn 2 flynedd, y mae Crist dal yn eiriol trosto fe. Y mae e'n eiriolwr cyfiawn, y mae e'n berffaith, y mae e'n barhaol, mae e'n dragwyddol. Fe fydd yn eiriol trosto ni'n dadau'n hachos ni am beth. Felly nid dim ond nawr. Gai ofyn i gloi beth amdanoch chi? A oes gennych chi eiriolwr? Oes gennych chi un i bledio eich achos? Neu a fydd y dydd ofnadwy hynny yn adeg pan byddwch chi'n sefyll ar eich pen eich hun? Ac fe fydd pawb a phopeth yn tystio yn eich erbyn chi. Fydd pawb yn tystio yn eich erbyn chi. Mae euog ydych chi. Ond nid felly'r cadwedig. O na, nid felly'r cadwedig. Fydd y Cristion. Fydd y Cristion yn gallu sefyll yno yn gwybod fod Crist wedi gwneud y cyfan drosto, fy mhlant bychain, y pethau hyn yr wyf yn ei hysgrifennu atoch, fel a fechoch, ac o fecha neb, y mae i ni eiriolwr gyda'r tad, Iesu Grist y cyfiawn. Gadewch i ni weddio. O Dduw, i ni yn diolch i ti am yr arglwydd Iesu Grist. I ni yn diolch bod gennym ni un sydd yn eiriol trostom ni. Ein methian, ein pechod, i ni'n diolch fod Crist wedi maddau'r cyfan. Ac oherwydd hyn, o Dduw, i ni yn gofyn i ti'n helpu ni fod yr hyn dylsen ni fod, i fyw bywydau dy ogoneddu di. Ac yn gofyn felly nawr hefyd ar ei rhai sydd yn golledig, hyd yn oed cyn diwedd y dydd hwn, y bydde di yn ei dod yn nhw o'i tywyllwch i oleini'r efengil, ac y bydd ganddyn nhw hefyd eiriolwr fydd yn pledio eu hachos nhw. Trigar ha nawr wrthym, i ni gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Gadewch i ni orffen i gwasanaeth drwy ganu'r emyn rhif 555. 555. Cymer Iesu, fi fel rydw fydd ni alla fod yn well. Dallu di am gwna yn agos fwyllus i i'w mynd ymhell. Yn dy glwyfau byddai'n unig fydd yn iach. 555 gyn ni sefyll i'w chanu.
Nawr bydde di ras i'n harglwyd Iesu Grist a chariad Dyw a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda chwi o hyd byth. Amen.